latar belakang kenapa saya membuat alat ini ya, karena memang saya itu berasal dari daerah Tuban seperti itu. Nah di daerah Tuban itu banyak sekali kan istilahnya kayak peternakan. Nah tapi mereka itu masih menggunakan cara-cara yang konvensional, menggunakan sabit. Mungkin memang ada alat pencacah kayak gitu, tapi memang sangat tidak efisien dan itu adanya pun di daerah perkotaan seperti itu. Nah karena saya kebetulan mengambil jurusan teknik industri diplomatika di sini, untuk penjurusannya sendiri di sini ada manajemen dan juga desain produk. Saya ingin mendesain suatu alat yang mana alat tersebut sangat mengefisiensi para peternak ini untuk istilahnya tidak membutuhkan waktu lama meskipun ternaknya mereka ada 50 atau mungkin lebih dari 200 seperti itu. Apa yang diciptakan oleh Mbak Lia ini? Sebenarnya kalau namanya memang saya tidak menggunakan nama-nama yang terlalu berat ya. Saya ini untuk judul tugas akhir saya itu perancangan mesin pencacah rumput pakan ternak, istilahnya untuk pemenuhan kebutuhan ternak di desa Kedung Rejo kayak gitu. Kalau keunggulannya sendiri memang berdasarkan perhitungan presentasi kami kemarin setelah percobaan itu 600% lebih efektif dari alat pencacah rumput yang sudah ada. Oke. Gitu. Apa yang membuat berbeda, Mbak? Sistem kerjanya atau teknologinya atau apa ini? Tentunya kalau dari sistem kerjanya lebih efisien. Alat yang sudah ada kan 1 menit hanya 5 sampai 8 kg lah ya. Tapi alat di kami itu minimal paling sedikit itu 32 kg, itu paling sedikit. Sedangkan kami menggunakan sistem microcontroller di sini. Nah, tujuannya apa? Kan kadang seorang peternak kadang kan bosan kalau misalkan ya aku capek gitu. Jadi misalkan sembari mereka tiduran itu kecepatannya bisa diturunkan. Terus kemudian kalau misalkan mereka sudah bangun tidur, mereka udah semangat lagi, bisa kecepatannya itu dinaikkan lagi kayak gitu. Oh, berarti bisa di ini ya, jarak jauh atau gimana nih kok? Kontrol tadi. Iya bisa, itu untuk jaraknya sendiri tapi maksimal 10 meter. Gitu ya, bisa diaktifkan dari jarak jauh juga ya. Dari jarak jauh. Selain itu kelebihannya apa, Mbak? Bisa karena dibilang efisien. Tadi ada 2 masukan segala macam. Apa ini? Kalau untuk bentuknya sendiri itu efisien. Selain dari produk yang dihasilkan juga IT-nya tadi, biasanya kan kalau kita lihat mesin pencacah, nah itu biasanya kan hanya rumput aja yang bisa dikacah. Tapi untuk alat kami ini, kami sengaja mendesain suatu alat yang dia itu bisa dari masukannya dari atas ataupun dari samping. Nah, untuk hasilnya pun, output yang didapat pun juga itu juga bisa dipisahkan antara si rumput sama si ubi-ubian atau bahan lainnya seperti